Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma, aguerúma peẽme pende programami, ñande programa. Enterovetéva peha'arõva hérava hína Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra, pende angirũ Pastor Emilio Vázquez táva Coronel Bogado departamento de Itapúa guive. Péina jepytasópe ha na'ãme, pe'a pende mba'éma. Abrazo rompe espalda reheve, jamoñepyrũ jeýma ñane rembiapo ko aragua hérava hína Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra edición 425 ha'etéma hína háke che irũ, háke 450 ha upéi 500, medio millón de audio. Ha! Máiko ñandéicha jahupyty upéva. Ha! Juan capítulo 12 verso 37 tenonde otoremi, imagina lo mitã ñañemongetáke jamboúke ñane mensajitomi, más 595 985 162 975. Péa ha'e hína ñane pumbyry arete guivéma oĩ ñamomba'apóva hína oikuaapaitemo lo mitã de memoria iléndoma oĩ oikuaa hína la ñane número. Héẽ. Pehesajopy pehesakutu pembou hína la pene mensajemi og̃uahẽko hína. Ára ha ára jarrecibíko hína la mensaje. A ver, este día voy de madrugada ya, vigilia ya poco hína ya mañana algún mensajemi ikatu aja respondéma ahí. A 24 horas oĩ habilitado hína ñane sistema de servicio más 595 985 162 975 embou hag̃uáicha nde audiomi térã katu nde jehaipyremi. Llamáne la de diakue ña a veces de madrugada no hay caso. A veces ya que akete ahí. Bueno, jareko ahí de línea Tigo hína pejevalesemírõ g̃uarã upévare perukasemírõ g̃uarã la pende apoyomi giro Tigo-pe g̃uarã. Upéva anga peporandúnte che lo mitã porque o si no oiko jepi la guyryry ñeconfundi lo mitã. Ojapi otro lado opa ñandehegui la bendición ha okotaiteína jeko la ojerrecupera hag̃ua jey upéva he'i chéve. Ha perukaséramo upéva ko número upéva ha'e línea personal, más 595 985 162 975 upéva línea personal, billetera personal pedeposita péva la pene ofrendami perukátama lo mitã. Bueno, aclara porãma ndive. Jareko ñeporandu'ikuéra ndaha'éi apéa ko, sí, todas las preguntas referentes a la escritura. Péa hína la ñane tema, upéva jatrata hína grupo-kueraháipi lo mitã. Lo mitã oporandu upéva ko este como Juan peguánte la pregunta, digo, no, no. Péango umi aréma ñandesegi oikuaa porã la sistema. Ápe nde eimérõ oĩte igrupo-pe, ejapi nde grupo-pe la pregunta, edirigi nde sede aja. Ne'ĩraiti oparticipa upépe, pregunto al pastor Emilio Vázquez mba'e moĩ. ¿Por qué tal cosa, tal cosa, tal cosa? Ya, porque heta grupo-pe aĩpy. Aĩ grupo de diferentes denominaciones cristianas-pe ha aĩ algunos grupos ropreparáma akuépe de estudio de raíces hebreas, exégesis hebrea ha aĩ otro grupo donde oĩ otro tapicha katupyry ombo'éva ahí péa. Ha chemoinge hikuái la igrupo-pe ha opa pirei grupo-pe aĩ ha entonces che a veces ndapeespecificáirõ mávape g̃uarãpa la pregunta che nañentremetéi aípy. O la ojeespecificárõ che como directo arresponde. Ha narrespondéirõ hína a lo mejor ndapillái o a lo mejor alguno ojapi chéve la pregunta pero ndojedirigíri ndojedirigíri che persona-pe. O si no katu norremarcái la che audio ha péicha nemoporandu upépe ndojapíri che la upe arroba'ípy la en grupo. Che kuaaiti letra A nunga péicha la lo oĩta oporandu nde la nde audio-re oporandu nde algo o orresponde nde. Upéicha arrevisa hína ha a veces ojehasa hína ndapillái. Entonces privado'ípe lo oĩta pembou che jey la pene pregunta. Tal grupo-pe aporandu nde tal cosa kuri. Ikatúpi orrespondemi pastor oĩetéma. Oĩmava. Upéicha ñañeorganisáta jahávo. Bueno, este, sí, siempre, disculpen a aquellos péakuri péa ko número aidentificákuri, pero che disculpa tapicha justo añatende jave otro llamada rehenóikuri. Ha mba'éiko la ajapóta aja la mba'éicha pio los dos añatendéta la ohechaka che añe'ẽ peteĩ tapichándi ha upéi ipu ahí la teléfono ha justo añe'ẽ jave la otro tapichándi omarka che la llamada fulano he'i, llama fulano, arekóma agendado alguno. Entonces. Ndakatúi añatende al mismo tiempo los dos kuri, sino aha'arõkára uno ñande otro, entonces Ijetu'u upéva che, che ijetu'u che hermano querido aipota pe che disculpa. Pemboúna che WhatsApp. Upévape, upévape ñañontendepáta che cualquier de madrugada ñatendéta pende oĩmava che papito querido kuéra porque o si no ani peimo'ã che chukose mba'e algunos he'i mba'épa la hese nañatendéi ha otro no es que yo hago péagui la ndaigústoi. No es que yo aplica nde ko'ápe este algunos popota ñate al toque ñatende hese ha ndaijáirõ che papá. No vengo que che ajapo a, no, no hay privilegiado acá. Pepe'amína che pene akãgui upéva la al menos con las personas que estoy trabajando, que estoy enseñando, no hago privilegio, nañatendéta péare, péare no, péa, péa nañatendemo'ãi, péa ndiañe'ẽta, péa pe arrespondéta, péa no, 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 no. Upéva ndaha'éi oĩ, upéva ndaha'éi oĩ voluntad del Padre ryke'ykuéra. Ha ore ndojapói oĩ mavete, ndojapói kóva ko línea-pe roĩva hína. Así es que si no se le atendió fue porque no se pudo nomás. Por eso che siempre oĩ aespecificágui. Nañatendéiramo la llamada, a veces por A o B motivo, che hermano. A veces añe'ẽ jave otro, pehenói, pe atu apilla porãitei oĩ la añe'ẽ jave otro. Ha ndikatúingo nde rapicha che eheja rei upépe ha che ndaha'éi upapegua, apillapái oĩ la tecnología y a lo mejor mba'éicha los dos ndi oĩ añe'ẽta. Katu ha'e uno echa'arõmína ha añatende la otro ha upévape la jajapóta, pero ndajapói ahí. Entonces nañatendéintema. Ha upéi ja che desaráima, ndaerukáirõ che un audio ja che desaráima. Mínimo lo mitã che renóirõ una hora, una hora y media, una hora cuarenta. Peteĩ conversación oĩ odura mañana kuri 2 horas. Porque son personas que están viniendo con todo, con todas sus curiosidades, ha heta problema reheve ou, ha heta mba'e oporandu, heta mba'e oikuaase. Ha está en su primer amor ha ijapóta. Añatende hese ahí ndahejareimo'ãi aĩvo. Entonces se me hace difícil, o sea, jetu'u, vea, ndaipotái pejarra si alguno ipochymo'ãi. No es que hago excepción ni otro hora añatende, otro nañatendéi ni nada. Así es que péichamo nengojaháta chupe ikatuháicha. A la pina. Péape oiko ñasẽta hínagui. Bueno. A ver, jaagradece ñande rapicha Pastor Sergio avei ojapo ñande ko tembiapo hína, si omosarambi yvytupepo redes sociales kueraha rupive avei. Ha oparupiete ojapi hína péa yvytupepóre ha'e ko ñande programa. Ha ñande pytyvõ ojapo ñande techara'ãngamýi jahupi hag̃uáicha Facebook-pe, Facebook ohasa, YouTube ohasa Facebook, Facebook YouTube, upéicha ojorekói, anivéna péicha. Ha upéi katu ja lo oĩma lo oĩta ocompartía ahecha Telegram-pe ha WhatsApp-pe. Ha la audio-kuéra katu ni ndaja'eséi. Ha enterovetéva tapichakuéra avei péicha omosarambiáina ñane rembiapo oparupiete redes sociales ha rupive. Aguyjéke enterovetévape. Bueno. Mba'éiko jaikemína ave, ah, sería 37 ñande versículo. Bueno, péva che explicapáma ko cuestión de no se trata pues acá, todo el que acepta al Mesías ya es luz, bueno, pero entonces el que acepta y cree en el Mesías ya es luz. Ha che voy a explicar porãme ese 12, 12, 35, 36 maicha. Tengo pe ajapopáma peẽme la explicación pe viernes. Entre tanto que tenéis la luz, sí. Entonces, entonces la nde erovia ha upépe ja luz-ma, entonces oĩngo hetaiterei tapicha orovia pero ndoobedecéi a la enseñanza del Mesías. Ha'e ko luz ahí lo mismo nde. Hetaiteíngo oĩ autodenominada iglesia, cuerpo santo, nambrena, iglesia de Jesucristo de los Santos, miles de congregaciones y ojavypa oĩ. Pero todo ello a la pinta, ellos todo, cuando vos le preguntás a todo el mundo también, he'i arovia, arovia. O sea, no porque uno dice arovia, upépe ha'e ja luz, o sea, oĩngo las condiciones jaseguían la jaroviárõ, oĩngo la paso ojejapo'arã, oĩngo la requisito escritural ocumplíarã la santo ha la oguerovia la ñande Ru teépe ha la ita'ýrape, upearãngo jaestudia ñande. Cualquiera ko, alguno ko he'i oroviaha ahí ha ojapo makana, ojapo otra cosa-ite ndogustái al Todopoderoso. El Todopoderoso he'i aníkena pejapo ta'anga oĩva yvate, yvýpe, yvágape, yvýpe, nambre, ni peñesũ, ni pejevy, ni pemba'evete chupe, porque che che celoso penderehe, che akãte'ỹva, che poderoso hína. Héẽ. Ha algunos he'i, no, arovia, che la existencia del Padre, del Hijo, he'i, ha'e oreko tuichaháicha de diferente tipo la ta'anga oñesũmi henonderã. Entonces, taikolu ahí. Entonces, che oespecifica kuri upéva lo oĩ. Ani ñane, ani ñande, ñande rova'atãse la ñande religión térã la ñande doctrina'ípe ha jepe oje, opifiávo la escritura. Opiávo la escritura. Ha jadefendese la indefendible, la yo creo, yo pienso-pe. Eh. Ha py'a py'a niko jachokáiti ko'ãichaguáre hína. Oĩtaiti oĩngo hína pe. Bueno. Y si no le gusta, pues no, no, no seguiséi la eh, ndoikéi voi la iñakãme, explicapa porãma chupe, ajapipáma chupe la audio, la mba'éapa ha'e, mba'éapa la iciudadanía, mba'e ha'e, él no es gentil, santo gentil que péa, na explica, no. Ha'e ndoikuaaséi porque ha'e ndaje ndaha'éi judío ha no tiene nada que ver con Israel, ha'e Cristo ha cristiano ha que péa, ha ha'e lo mismo luta, noikotevẽi ha'e oĩ ni en el pacto de los israelitas. Entonces, che amigo mi he'ẽ ku jaheja upépe. Opa ave la ñande debate, porque egana mba'e nde ja'e nde, porque ijetu'uetei la péicha. Nacontinuavéima che. Japikapaitéva che, ajapipaitéva che la versículo. Maicha nohendúi voi, ndoleéi voi. Noikuaaséi mba'eve, no ha'e luz lo mismo, térã noikotevẽi, no ha'e. Y bueno, está ahí. Ya veremos después. Eh, ápe verso 37. Sí, oĩ mimi, va. Da, sa'ímako oĩ hína, o sea que oimévako oĩ hína odepende la grupo-re ha'e oimévako aike hína ko'ág̃a alguno ne'ĩraitévape ohendu hína péva ko enseñanza. Ha upéguingo la ou hína ko'ã heta vece ou ñande ko'ã mensaje-kuéra. Ha se ve que nunca, sea posible viola nunca itine'ĩra ohendúta hikuái la ko'ã, pero bueno, ko'ág̃a og̃uahẽ la tiempo. Ko'arãgo ñanemoinge hikuái la grupo-pe aja. Oĩta katuete, bueno. Ndaha'éigo aja la enterovete ohendu oĩ voi ko congregación ndoikuaaséi voi mba'eve la otra enseñanza-gui. Entonces medio kañy kañyhapelénto oĩta ohendúrõ ko'ã mante voi. Así es que hay mucho trabajo todavía que hacer, mitã Emilio Vázquez y demás compañeros ñaiméva hína péva ko línea de la enseñanza de la exégesis hebrea. Heta ñamba'apo hag̃ua oĩ. Heta ñane rembiaporã oĩ. Ya avanza tuicháma unos cuantos años ve'ápe va ko 3, 4 año'ípe jaha hese hína ya tuichitima ñaavanza ko Paraguáipe, pero falta más. Ne'ĩre og̃uahẽmba oĩtãme che. Increíble allá mba'éicha upéva, habiendo tanto grupo. Ha nde envía che, che como ne che che aikuaapáta mboy grupo-pepa ñe ha la mboy cada grupo-pe 200, 300, 200, 300, 250, 150. Ha umi oreko jey la igrupo ha orreparti jey ha aún así gui alguno ne'ĩ ohendu upéva. Ñande hetaite ko Paraguáipe allá. Bueno. Upévante la oiko hína, pero jag̃uahẽta jaha ombe'ekatu ichupe. Oĩko oĩko respuesta hína, ndaha'emo'ãiko che añónte hína la recibía nuevas almas, nuevos contactos, oñeinteresa péva ko enseñanza. Los demás hermanos ko Paraguáipe ombo'éva hína kóva ko línea peguángo oime upéicha nde'íri. Ndaha'emo'ãiko chénte hína. Opáyko hína lo mitã. Ah, mba'éiko 37. Jahágui seguro. Pero a pesar de que había hecho tantas señales delante de ellos, no creían en él. Eh, bueno, ha upéicha ajusta na'áme. Ha péva upéicha tante oĩ. Eh, oĩpy la ñande Ru teete oikuaa ñane korasõ oikuaa voi ha'e ma mávapa oĩ la oroviátava chupe hína ha mávapa oĩ la ndoroviamo'ãi. Ñande nde jaipota voi como que ñande jarovia ha ja'e algo, japredika algo o jaora alguien okuera ha jaipota moĩ oroviapaite la batútape. Ni al Mesías-pe ndoroviapái hikuái ha ñandépe omba'etekua ni ñañedesanima noĩma. A ver he'i, ápe odefini ñandéve péva ko versículo 37 capítulo 12 de Juan-pe. La péicha tante oĩ péa, en tiempo del Mesías péicha nde, aún al Mesías, mboy señales más poderoso pe ha'e ojapo. Lázaro entero digo omopu'ã ápe loĩta ndoroviejýi. Ay, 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 che. Mba'e excusa increíble, o sea, menos mal que Qué, qué bendición ñande allá la jadecidi jarovia porque la pichetéve la ñane corazón jare mba'e. Corazón jarégui añembotavýiño la la picheite. Grandes señales no ndaha'éi enega jey. Jetu'u upéva. Peteĩ bendición ñande g̃uarã de antemano oĩ la opermiti ñande jágue la este jaguerovia. Y sí, es una bendición y es una decisión creer. Pero aparte, ápe he'i, aparte de la decisión he'i, ¿qué más necesitamos para tener más fe? Oración y ayuno he'i. Bueno, aparte de la decisión, no, y está bien, ya orar, ya ayunar, no hay problema, son herramientas básicas, algo ya mantener en la fe, pero jaikotevẽ ya estudiar ahí la escritura, ñanemindu'u jakaru la escritura ikatu hag̃uáicha ñamongakuaa la ñande jerovia, porque la nde leeiete nde estudiaiete otra mba'e la erovia, te vas a tener una fe mal formada, mal equipada, peteĩ fe y hapekarẽa ha mboýva la upeichagua, mboýpio la upeichagua. Angete atu ja'e hína pe he'i akue ha'e ndoikuaaséi mba'eve ha'e lu lo mismo nde con tal de creer nomás. Ha ojapo nde otra cosa noĩva oprohibía la escritura. Entonces yo creo que oĩ porã eayuna, eora, pero escudriña la escritura y aparte de eso necesitamos el Espíritu Santo, al Espíritu Santo. El poder del Padre que nos otorga, ome'ẽ ñande upéva poder, pe Espíritu Santo ti poder. Efesios 1, 19, 20, jaleérõ jatopa he'i porã ñande apóstol Pablo upéva peteĩ poder ha. Ndaipóri ohupyty ñande péva ko poder he'i, oñe'ẽ el Espíritu Santo. Nde'íri peteĩ persona. Ha upéva ñande ya, ya, ya ome'ẽ ñande por misericordia al Padre ahí a través de la fe en el Mesías y en el bautismo en el nombre del Mesías. Hechos 2.38. Upépe la Espíritu Santo jarrecibi. Ha upéva jarrecibípe ñande jaĩma yvytu ári porque upéva upe poder rupive, upéva pe pu'aka guasu rupive, ñande oñeme'ẽ avei la dones. Oikuare'ẽ ñande ñande Ru jopóiramo. Mi talento, cualidades sobrenaturales, kuaapyrã oúva yvágagui chuguiete, ndaha'éiva yvypóra ome'ẽva ñande arandu ha upéva apytépe los frutos del Espíritu. Ha upéva apytépe ou ñande el don de la fe. Ha upépe upe don de la fe, upéva peteĩ jerovia mbareteteivéina cualquier fe natural. Upéva pe don de la fe ome'ẽ ñande la Espíritu Santo ha upéva pe don de la fe ñande corregi la jerovia rape porãpe ha ñandeguereko pe jerovia tape porãpe. Pepilláva hína. Ha la upéva ndorekói a la upe don de la fe ojeroviave. Tiene la fe natural pero es peligroso porque ojedeviapa. Creen que existe un todopoderoso, cree que existe el Hijo, nambrena, ndaipóri problema. Orovia la escritura, oexistiha la Biblia mía, pero ojapipa otro lado. Pero nde reko la don de la fe, reko la don de la fe, upéva nde guía, nde encamina upe poder, upe don, porque es el poder del Padre, ha ontendeka nde la escritura. Pero upéva ha'éma nde jarrecibi Hechos 2.38pe apóstol Pedro he'i, este, inspirado voi por el Espíritu ñe'ẽ, sea, perdón total de pecado ha como don el Espíritu Santo he'i jarrecibitaha ñañe ñapymikáramo Yahshua rérape. Bueno, ha ikatu emoirũ ahí upévandi la ekonfirmave hag̃ua hína ko ha'éva, eñekonfirmave hag̃ua. Ezequiel 36, 27 pe ojapo guare ñande Ru teete peteĩ promesa ome'ẽtaha ñande la Espíritu Santo. Upépe he'i ñande ma'erãpa ome'ẽ ahí ñande. Aparte que la Espíritu Santo ha'e peteĩ poder ha ñane uni con el Padre y con el Hijo, ñande jareko jekupyty ñande Ru ha ita'ýrandi, ha ome'ẽ ñande pu'akarã dones, talentos, cualidades, frutos. Aparte de la upéa, Ezequiel 36, 27 pe he'i ñande la Espíritu Santo ome'ẽ ñande ahí pe mbarete ikatu hag̃uáicha ñañeha'ã ha osẽ ha jajapo voi upe Ñandejára mandamiento estatuto-kuéra, las leyes. Quiere decir que sin el Espíritu Santo imposible voi ejapo ko'ã ha eroviavaipáta voi. Péicha hína upéva. Bueno. Eh, ¿A qué versículo se refería Paiko Moina? 38, vio. 12:38. Eh, 12:38. Para que se cumpliese la palabra del profeta. Ah, pues vengo de Ah, versículo. Ah, Isaías. Ay, a ver. Eh, ikatu hag̃uáicha oñekumpli upe ñe'ẽ osẽ va'ekue profeta Isaías jurúgui, he'i va'ekue, Che ru, ava piko oguerovia ñande ñe'ẽ ñambohasáva chupekuéra? Mávape piko ojehechauka ku nde jyva mbaretete che ru? Bueno, ndorekóita referencia la nde Biblia. Ápe amañamíta péva ko Reina Valera mbohasamína che la che resajo'a. Che sajo'a che lente. Che mbyry'i. Jahechami orekóva Reina Valera 1960 ha'éta nde moõpa orekóva la i 1238 tío ra'e. Jahechami, ¿y a quién ha revelado el brazo del Señor? ¿Quién ha creído nuestro anuncio? ¿Y a quién se ha revelado el brazo del Señor? 38. Apete oĩ pe 12:38 pe, pe ñeporandu'i oĩha pe último versículo pe he'i, ¿y a quién se ha revelado el brazo del Señor? He'i, ombotývo la isigno de interrogación ijykerete michĩmi oĩ peteĩ letra H. Ha upéva nde reheka'arã 12:38 H pe iguyetépe. La oiméramo oreko, o si no ijyképe oiméne oreko hína oĩ. Péa por ejemplo péa ko Biblia ápe oreko iguyetépe oreko. Ha ápe oĩ he'i 12:38 H he'i Isaías 53:1 pe ombo'oĩ ra'e péa. Isaías 53, 1 pe ryke'y oĩ la nde porandúva hína. A lo mejor che porte ahí eikotevẽ hína la tesajo'a'i epilla hag̃ua, porque michĩ péa ko Biblia ko versión 1960 la irreferencia. Ndaikuaái ahí diferente clase ko oiméva oĩna la referencia. Péa ko che porombo'éma kuri kokueheve mba'éichapa pehekárã, mba'éichapa pepillárã la irreferencia. Entonces, péa ko verso Verso 38-pe, este, según ápe ñane referencia Isaías 53, 1-pe. Echami noñe'ẽvéi pio otro, otro más. 12, 38, no, solamente upéa. ¿Y quién se ha...? Ah, aporandu lo mitã. ¿A qué se refiere el brazo del Señor según la reina? El brazo de Yahweh. Ajá, Yahshua. Es también Yahshua. El Mesías. Sí. Mávapa ojerrevela la ohendúva la mensaje, la oaceptáva la mensaje. ¿En qué consistía el mensaje? Jahechami, pepilla upéva. ¿En qué consistía el mensaje de los profetas? ¿En qué consistía el mensaje que transmitía, enseñaba los patriarcas? Aún los reyes tenían que enseñar, los sumos sacerdotes, ¿eh? Los levitas, mba'e mensaje oentregaran hikuái, la Torá, las instrucciones del Altísimo. La che explicáma voi peẽme kokueheve kuri, heta oñaproblema lo mitã oheka acerca del Mesías en la ley, pero jatopa hag̃ua en los libros proféticos, ha había sido la Torá oabarca avei la libro profético, penemandu'ápa. Creo que fue 12:34 pegui upéva. Bueno. Ha ápe, péa péicha hína ápe, Yahshua orepresenta la el brazo del Padre. Bueno, oacepta la mensaje, ojerreveláta chupe. Y quiere decir que mucho, ¿por qué a muchos judíos no se les reveló el Mesías? Mba'ére onega hikuái, mba'ére ndoroviái. Verso 37, porque no, estaban lejos de la escritura. Oescudriña otra cosa, otra escritura. Otra escritura nosẽi akue Yahweh Ñanderu teete apytu'ũnguágui. Ojepoi ha ojetypeka hikuái ha oñemoarandu jehai osẽ akue yvypóra rabino-kuéra apytu'ũnguáguinte. Ha péva oiko la vyryry. Péango tamañami che og̃uarã péa ko ikatu jamoĩ chupe como referencia. Jahechami che pio ápe ndakolokái voi chupe ra'e. Si, péa ikatu emoĩ chupe viróme pe otra referencia Romano Romanos 10, 16. Pablo ojerreferi ahí profeta profeta Isaías. Mba'éiko ndojerreferimo'ãi ko ha'e umi ostudiapaite. Ha'e oipuru hetaiterei término o versículo oipuru va'ekue este profeta Isaías avei. Chami Romano ñanderaha porãva hína 10, 16 ha'émane. Romano 10, 16 he'i ápe, Mas no todo obedecieron el evangelio, pues Isaías dice, Señor, ¿quién ha creído en nuestro anuncio? No todo obedecieron el evangelio en el Antiguo Testamento. Eh, mba'éta upéva? Antiguo Testamento-pe oĩ evangelio he'i? Sí, Señor, na'áme he'i. Ea, la evangelio ta ndaha'éi Yahshua guarúva. No, péva oĩma ko. Mba'éta la evangelio? Las buenas nuevas, las noticias, el mensaje que el Padre entregó. Empezó entregando a amoite Adán ha Eva-pe oĩ ha ou hese. Todo eso conforman la Besorá, el evangelio de la promesa del reino, el mensaje contenido del Padre, las instrucciones, las orientaciones, ere erea. Bueno, a ver jatopa peteĩ, peñatendemi ko Romanos 10, 16 pe apóstol Pablo mba'épa he'i. Pa aquellos que justamente oĩ lo oĩtã odiscuti'íakue hína kuri he'i la el Mesías ogueru hague ti nuevo mensaje. Ha pe Pablo he'i que en el Antiguo Testamento nohenduimo'ãi la evangelio, la buena nueva, la buena noticia. No, péva que informal hína, péva ko tema ñaikétava aparte, teiteĩ versículo jatopa que la ñande ñandenéma, como que he'i evangelium de, del griego ohasa evangelio añemo'ã, no, péva mensaje pyahu. Mensaje pyahu, ha ya da todo lo viejo ya desechapaitéma. Había sido ra'e existía desde antes lo de este evangelio. No se cambió. Sigue teniendo la misma estructura, las mismas bases, la misma columna que es los cinco primeros libros y los libros proféticos. Siempre fue así. Yahshua noseĩ upe ahí. Pablo noseĩ upe ahí. A ver, jatopa Pablo mba'épa he'i ndéva. Bueno. Ja'e ja upéicharõ. Japytána ápe. Oĩve pio oñeporandu hína. Jechamíno péa jahejátama ja por lo menos opakuévotama péa. Sí, jahag̃ua jeýta hu'ãme hína ra'e. Péa mbyky ipya'e capítulo 12. Oĩma lo mitã. Naperekoĩma oñeporandu ápe te ñamog̃uahẽta ikatu hag̃uáicha jakontinua ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo. Agradesetei peẽme ha enterovete ápe peimeha ijapysakápe ñande Ru teete Yahweh mante toéta pende rovasa mbarete porã ita'ýra Yahshua reraitépe ha tojevolea porãmbaitéke peẽme. Jejotopáta ko'ẽramo iko'ẽramo. Shalom, bendiciones, hasta mañana con Ka'ay ha Tu'ã. Bendiciones. Que yo quiero en mi canto, en tu cumpleaños, mi valle de encanto.